Business TV Türk ekranlarında Doktor Erbil ile Sağlık ve Mucizeler programına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle çocuklarda horlama ve uyku apnesinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha önce yetişkinde horlama ve uyku apnesi hakkında konuşmuştuk. Hatta daha önce çocuklarda bademcik ve geniz eti problemleri hakkında da konuşmuştuk. Bademcik ve geniz etinin hangi durumlarda alınması gerektiğinden, hangi durumlarda takip edilmesi, bünyeyi güçlendirici şeyler yapılması gerektiğinden bahsetmiştik. Ve horlama ve uyku apnesinin çocuklarda farklı bir programda değerlendirileceğimizi söylemiştik. İşte bu program o program. Aslında horlama ve uyku apnesi toplumumuzun çocuklar dahil neredeyse %20'sini ilgilendiren ciddi bir sorun. Tabii daha önceki programda bahsetmemize rağmen yine bahsedeceğim izlemeyen izleyicilerimiz için. Biliyorsunuz horlama farklı bir problem, uyku apnesi farklı bir problem. Horlama demek uykuda sesli nefes alıp vermek. Uyku apnesi ise uyurken nefesimizin durması demek veya yüzelleşmesi demektir. Şimdi yetişkinde ve çocuklukta bu farklılık gösterebilir. Sağlıklı bir yetişkinde bizim bu hastada uyku apnesi var diyebilmemiz için saatte 15 defa nefesinin durması veya yüzelleşmesi gerekir. Ortalama. Saatte 15 defa. Yani hasta 6 saat uyuyorsa 6 saatte 90 defa yetişkin hastada nefesi duracak veya yüzelleşecek ki biz bu hastada uyku apnesi var diyebilelim. Çocuklarda ise bu sayı 1'dir. Yani çocuk saatte 1 defa nefesi dursa veya nefesi yüzelleşse biz buna uyku apnesi diyoruz. 8 saat uykuda 8 saat durması bizim için çocukta uyku apnesi tanısı koymada yeterlidir. Peki nasıl koyacağız bu uyku apnesi tanısını? Tabii ki öncelikle olarak ailelerin şüphelenmesi gerekir. Çocuğun uykuda gözlemlenmesi gerekir. Benim çocuğum ağzı açık uyuyor mu? Benim çocuğum horluyor mu? Benim çocuğumun nefes almayla ilgili problemi oluyor mu? Nefesi duruyor mu uykuda? Daha önceki programda söylemiştim. Bizim bir hastalığa kronik diyebilmemiz için en az 3 ay devam etmesi lazım. Yani bir hafta horlayan çocuğun, bir aydır horlayan çocuğun cerrahi açısından bizim için önemi yok. Evet, damlalar veririz, burun yıkaması veririz vesaire vesaire. Ama cerrahi açısından karar vermek istiyorsak en az 3 aydır bu şikayetin devam etmesini isteriz. Ve bu 3 ayın yarısından fazlasında, yani haftanın en az 3 günü olmasını isteriz ki bizim için horlama ve uyku apnesi cerrahisi açısından değerlendirmek üzere bu anlamlı olsun. Şimdi çocukta horlama ve uyku apnesi neler yapar? Öncelikli olarak burun tıkanıklığı. En başta tabii her çocukta olan geniz eti problemleri. Bunun dışında konka dediğimiz burun etlerinin büyük olması, alerjik çocuklar. Çocuklarda özellikle bazen burunda yabancı sim oluyor. Aileler fark etmiyor. Yabancı simler. Kısaca rinitler, üst solunum enfeksiyonları, kısaca burnu tıkayan her türlü şey çocukta horlama ve uyku apnesi yapabilir. Tabii üst solunum enfeksiyonları ve rinitlerin ilaca yanıt verip vermediğine, zamanla geçip geçmediğine iyi bakmamız lazım. Bunun dışında çocukta yumuşak damak ve bademcik problemleri. Çocuğun bademciği büyükse, yumuşak damağı sarkıksa, çocuğun dili büyükse biz bunu görürüz. Bazı sendromik çocuklar oluyor. Treacher-Collins sendromu, Pierre-Robin sendromu gibi. Bunlarda çene geride oluyor. Çenenin geride olması dil kökünün geride olması demektir. Ve yattığımız zaman bunun geriye doğru yer çekiminin etkisiyle çocuğun nefesini tıkaması demektir. Bu çocuklar yine horlama ve uyku apnesine yatkın oluyor. Sendromik çocuklar, Down sendromu gibi dil yapı olarak büyük oluyor. Hipotiroidisi olan çocuklarda dil yapı olarak büyük oluyor. Dolayısıyla bu çocuklarda horlama ve uyku apnesine meyilli oluyorlar. Bunun yanında çağımızın hastalığı sadece yetişkinlerde görmüyoruz maalesef, artık çocuklarda da çok sık görmeye başladık. Obez çocuklarda da aynı şekilde horlama ve uyku apnesi sıklıkla gözükmekte. Horlama ve uyku apnesi olan çocuğu ne yapacağız? Öncelikli olarak takip edeceğiz. Var mı yok mu? Var ise ilk önce doktora götüreceksiniz, kulak burun boğaz uzmanına. Kulak burun boğaz uzmanı muayenesini yapacak. Bu acaba geçici bir şey midir? Acaba alerjiye bağlı mıdır? Alerji versek toparlar mı bu çocuk? Veya bir enfeksiyonun var şu an çocuğun, bir burun yıkaması versek, bir doz antibiyotik kullansak acaba faydası olur mu? Bunları iyi gözlemlememiz gerekir. Ama çocukta en az 3 aydır bu şikayetler devam ediyor ise ve hasta bundan eminse 3 aydır devam ettiğine, biz evet bunu ciddi olarak değerlendirmeye başlarız. Horlama ve uyku apnesinin tanısı aslında
Çocukta da yetişkinde olduğu gibi polisomnografi dediğimiz bir test ile konulur. Polisomnografi dediğimiz bir test ile konulur. Polisomnografi hasta uyku merkezine gelir. İşte göğsüne, karnına, burnuna, işte çeşitli yerlerine elektrotlar bağlanır ve orada uyuması istenir hastanın. Tabii yetişkinde bu kolay olurken çocuklarda çok zor olabilmekte. Çocuk yatağından başka yerde yatmıyor, yanında annesi babası olmadan yatmıyor, yabancı oluyor, ortamı uyumuyor. Bunun için tabii eve gelip bu testi yapan merkezler de var. Ama yine de çocuğa uyku testi yaptırmak maalesef yetişkin kadar kolay değil ve ülkemiz koşullarında özellikle zordur. Çünkü yetişkinle çocuk uyku testi aynı değil. Yetişkinle çocuğun uyku testi değerlendirmesi aynı değil. Çünkü zaten çocuğun kalp atımı yetişkine göre daha hızlı. Çocuğun solunum sayısı yetişkine göre daha hızlı. Yani çocuğun kriterleri yetişkin kriterleri aynı değil. Dolayısıyla bizim için en önemli kriter ailenin gözlemi. Ben ailelere her zaman şunu tavsiye ederim. Okula giden, kreşe giden bir çocuk ortalama saat 9.30-10 gibi yatıyor. Ailelerin yatma saati ise ortalama 12'dir. Çocuk uyuduktan sonra lütfen yanına en az 3 defa gidin saat 12'ye kadar. Yanında 5 dakika, 10 dakika gözlem yapın. Çocuğun odasında bir defter olsun ve bu gözleminizin sonucunu yazın. Ağzını açtı mı, horladı mı, nefesinde bir durma oldu mu? Gece siz yattıktan sonra anne, baba birisi saati 2'ye kursun, birisi saati 5'e kursun. Gecede 2 defa kalkın. Bir 10-15 dakika çocuğun yanında oturun. Yani uykunuzdan bir 10-15 dakikayı feda edeceksiniz 3 ay boyunca. Ve gözleminizi yazacaksınız. Emin değilsiniz, video kaydı alabilirsiniz bununla ilgili. Ve bize bu kayıtlarla birlikte gelmeniz bizim için çok önemli. Çocuğa uyku testi yapamaz isek. Çocuğa uyku testi yaparsak zaten bu sıkı gözetime, sıkı aile monitorizasyonuna gerek kalmıyor. Horlama ve uyku apnesi niçin önemli bizim için peki? Bir kere apne zaten bir hastalık biliyorsunuz. Nefes duruyor. Nefes durduğu için organlara ve beyne yeteri kadar oksijen gitmiyor. Oksijen gitmediği için kalp daha fazla çarpmaya başlıyor. Kalp daha fazla çalıştıkça kalp kasında büyüme oluyor. Kalp kası büyüdükçe kan basıncı artıyor. Tansiyon oluşuyor. Zamanla bu kalp yetmezliğine kadar götürüyor. Ve şunu çok net biliyoruz ki çocukken horlayan ve uyku apnesi olan çocuklar yetişkinlikte de horlama ve uyku apnesi adayı olan kişilerdir. Artık bu kanıtlanmış durumdadır. Tabii sadece bu mu? Günlük yaşantısında çocuğun şeyi yok mu bunun? Engeli yok mu? Günlük yaşantısında değişiklikler yapmıyor mu? Sadece uzun vadede mi değişiklikler yapıyor? Tabii günlük yaşantısında da değişiklikler yapıyor. Bir, çocuk uykuyu rahat alamadığı için, bazen derin uykuya iyi geçemediği için gündüz uykuya meyilli olabiliyor. Uyuklayabiliyor. Veya tam tersi hırçın olabiliyor, huysuz olabiliyor. Okul çocuklarında konsantrasyon azalmasına bağlı eğitim başarısı düşebiliyor. Uyuklamalar olabiliyor yine okul çocuklarında, dersler sırasında. Öğretmenler bunu aslında iyi gözlemliyor, tecrübeli öğretmenler. Bunun dışında ağızdan nefes almaya bağlı olarak bademcik ve geniz eti programımızda bahsettiğimiz gibi çenede, diş yapısında, yüz yapısında değişiklikler meydana gelebiliyor. Bir de tesadüfi bazı istatistiklerimiz var. Hani bunun tam olarak korelasyonu kanıtlanmamış. Mesela hiperaktif çocukların %25'inde uyku apnesi var. Gece altına kaçıran çocukların %25'inde uyku apnesi var. Bu son iki söylediğimle uyku apnesi arasındaki bağlantı tesadüfi mi, cidden bir ilişki var mı? Bunu bilmiyoruz, kanıtlanmamış. Nasıl anlatayım? Mesela akciğer kanseri olanların da %90 için ehliyeti varmış. Ehliyetin olması nasıl akciğer kanserinin oluşması için bir risk faktörü değilse, acaba bu uyku apnesi olması da hiperaktivite için bir risk faktörü mü veya çocuğun gece altına kaçırması için risk faktörü mü? Bunu bilmiyoruz ama böyle bir bilgiye sahibiz. Evet, çocuğu gözlemledik. Çocuğun en az 3 aydır horladığından emin olduk. Doktorumuza bu bilgileri götürdük. Günlük sorunlarından bahsettik. Okul başarısından, çene diş yapısından, gün içi hırçınlığından, alışkanlıklarından bahsettik. Bundan sonraki aşamamız ne? Eğer çocukta anlık çözülecek sorunlar yoksa, yabani cisim gibi, enfeksiyon gibi, alerji durumu gibi,
Ve çocukta uyku apnesi var ise burada ilk yapacağımız işlem bizim çocuğun geniz etini ve bademciği almaktır. Her zaman söylüyorum, American Academy of Pediatrics dediğimiz bir kurum vardır. Amerikan Çocuk Hastalıkları Akademisi. Amerikan Çocuk Hastalıkları Akademisi 2 yaş üstü çocuklarda, uyku apnesi olan çocuklarda geniz etinin ve bademcik alınmasının en etkili tedavi olduğunu ve ilk basamak tedavi olduğunu söyler. Geniz eti ve bademciği alan çocuklarda uyku apnesinin %70 oranında geçtiğini, geniz eti ve bademcik büyük ise bu başarının %90'a kadar çıktığını bahsetmektedir. Kısacası eğer bir çocukta uyku apnesi var ise, biz bunu monitörize ettiysek, aile bize bunu net bir şekilde söylüyorsa ve uyku testi yaptıysak ve uyku testi sonrasında çocukta uyku apnesi olduğunu gördüysek, bizim ilk yapmamız gereken işlem çocukta geniz eti ve bademciğin alınmasıdır. Peki, yani bize ailelerden çok geliyor. Hocam sadece geniz etini aldırsak, bademciği aldırmasak. Evet, bazen bademciğin küçük olduğu durumlarda. Şimdi biz bademciği boyut olarak 1 ile 4 arasında sınıflarız. 1 en düşük boyuttur, 4 en büyük boyuttur. Birbirine değer ağız içinde bademcik. Bademcik boyutu 1. Çocuğun büyükçe bir geniz eti var ve çocuğun uyku apnesi var. Evet, bazen o riski alıyoruz. Ailelerle konuşuyoruz. Bakın, normalde bizim yapmamız gereken American Academy of Pediatrics'in önerdiği, Amerikan Çocuk Hastalıkları Akademisi'nin önerdiği geniz eti ve bademciğin alınmasıdır. Ama bu çocuğun bademciği küçük ve geniz eti oldukça büyük. İsterseniz şöyle bir risk alabiliriz. Gelin önce geniz etini alalım. Ama unutmayın ki eğer bir yıl sonra bu çocuğun horlaması geçmez ise ikinci bir bademcik ameliyatını konuşuyor oluruz. Peki bademciği büyük olan çocuklara biz bunu öneriyor muyuz hastaya? Ben kendim önermiyorum bunu. Şimdi bizim bademcik ve geniz eti ameliyatında en riskli işlem anestezi işlemidir. Çünkü bizim bademcik ve geniz eti kalp gibi, akciğer gibi, beyin gibi hayati organlar değildir. Hayati bir risk taşımaz. Burada en korktuğumuz işlem anestezi işlemidir. Şimdi bademcik büyük, geniz eti büyük. Biz sadece geniz etini aldık çocuğun. Bademcikler duruyor. 6 ay sonra baktık, 1 yıl sonra baktık çocuğun uyku apnesi geçmedi, horlaması geçmedi. Çocuğa ikinci defa anestezi verip o riski alıp ikinci defa ameliyat etmiş oluyoruz. Bence bu gereksiz bir risk. Bademciği küçük olan çocuklarda tekrar söylüyorum. Evet, karşılıklı olarak aileyle bu riski alabiliriz. Ama bademciği küçük olan, büyük olan çocuklarda kesinlikle bunu önermiyorum ben. Peki her çocukta bademcik ve geniz etinin alınması mı gerekiyor? Evet, bazı çocuklarda bunu önermiyoruz. Çocukta pıhtılaşma ile ilgili bir sorun varsa, kan hastalığı varsa, çocukta nörolojik bir hastalık varsa, kas eklem hastalığı varsa, çocuk aşırı obez ise, anestezi risk oluşturacak ise, konjenital bir kalp hastalığı veya kazanılmış bir kalp hastalığı varsa çocukta, yani çocuğun genel durumu anesteziye uygun değilse, kas hastalığı gibi bu uyku apnesini yapabilecek başka bir neden var ise, öncelikli olarak çocuğa CPAP dediğimiz uyku maskesini öneririz biz. Uyurken bir burun maskesidir. Buruna takılır. Tabii ağız burun onun için olanı da vardır. Tüm yüzü kaplayan modelleri de vardır. Belli aralıklarla, belli basınçla çocuğa hava verir ve çocuğun uykuda nefes durmasının önüne geçmiş olur. Peki biz normal çocukta, başka hastalığı olmayan bir çocukta bademcik ve geniz etini aldık. Horlamasında ve uyku apnesinde azalma oldu, tam geçmedi veya hiçbir faydası olmadı. O zaman yine maske öneriyoruz çocuğa. CPAP dediğimiz uyku maskesinin ayarlanması lazım. Bunun için çocuğun bir gece mutlaka bu sefer uyku laboratuvarında yatması lazım. Uyku laboratuvarında o CPAP'ın titrasyonunun ayarlanması ve o çocuğun da yine bizim CPAP dediğimiz burun maskesini kullanması lazım. Tabii bazen arada kaldığımız durumlar oluyor. Acaba çocuğun çenesinin geri olması da buna etken mi? Bademciği aldığımız zaman, geniz etini aldığımız zaman bu sorun çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Bu durumda tabii çocuklara da yetişkinlerde olduğu gibi uyku endoskopisi dediğimiz bir test var. Bunu yapabiliyoruz. Uyku endoskopisi tabii anestezi altında yapılan bir testtir. Ameliyathanede yapılan bir testtir. Çocuğu tabii kesi falan yoktur, bu bir ameliyat değildir ama ameliyathanede yapılır. Çocuk ameliyathaneye alınır, hafif bir anestezik ilaçla çocuk uyutulur. Ve burundan kamera ile girilip çocuğun geniz eti bölgesi,
damak arkası bölgesi, bademcik bölgesi, çene, dil kökü bölgesi ve aşağıdaki gırtlak bölgesi uyku sırasında kontrol edilir. Bunların neresi tıkanıyor, neresi tıkanmıyor, bayağı ödenci veya geniz etini almak bu sorunu çözmeye fayda sağlayacak mı? Bunlara tek tek bakılır. Ona göre işlem yapılabilir, ona göre çocuğa maske verilebilir. Az önce söylediğim gibi bu horlama ve uyku apnesi sinsi hastalıklardır. İlk başta evet etkisini görürsünüz. Gündüz yorgun olursunuz, hırçın olursunuz, konsantrasyon bozukluğunuz olur. Ama zaman geçtikçe de evet metabolik etkilerini görürsünüz. Tansiyon yükselmesi, kalp büyümesi gibi vesaire. Yani bunlar sinsi hastalıklardır. İlk başta şaka gibi gelir. Kısa vadede yorgunluk, hırçınlık dışında, belki uyuklama dışında, belki konsantrasyon bozukluğu dışında bir şey görmezken uzun yıllar içerisinde bunun aynı şeker hastalığı gibidir. Şeker hastalığında ilk başta çok bir sıkıntısı yoktur ama yıllar geçtikçe göz, böbrek, kalp gibi birçok organlara etkilemeye başlar biliyorsunuz. Sinsi bir hastalıktır. Uyku apnesi de aynen böyle sinsi bir hastalıktır. Dolayısıyla kesinlikle göz ardı edilmemesi gereken bir durumdur. Okulda başarısı düşük olan çocuk mutlaka sorgulanmalı, mutlaka uykusu takip edilmelidir. Hırçın olan çocuk gündüzleri uyuklayan çocuk mutlaka sorgulanmalıdır, takip edilmelidir. Aile iyice bu çocuğu monitör etmelidir horlama ve uyku apnesi açısından. Hatta öğretmenler bu konuda uyanık olmalıdır. Gerekirse aileleri uyarmalıdır. Çünkü %90 oranında bademciği ve geniz eti büyük olan çocuklarda bademcik ve geniz etinin alınması uyku apnesinde %90 oranında başarı sağlıyor. Evet, sendromik çocuklarda, obez çocuklarda, kan hastalığı olan çocuklarda, kas iskelet hastalığı olan, nörolojik hastalığı olan çocuklarda tekrar söylüyorum bademcik ve geniz etinin alınması ilk tercihimiz değil, ilk tercihimiz sipap verilmesidir. Nefes almak aslında bir nimettir. Gündüz de aynı şekilde, gece de aynı şekilde. Daha önceki programlarda burundan nefes almanın öneminden bahsettik. Yine aynı şeyleri tekrar etmeyeceğim. Sağlıklı nefes aldığımız müddetçe sağlıklı bir yaşam süreriz. Teşekkür ederim tekrar. Bir sonraki Doktor Erbil ile Sağlıklı Mucizeler programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.